Magtindata o barbecue bay sa kilid sa kalsada, kita magabay sa usog ug baho nga lami kaayo. Ang barbecue na to mao'y bagong hero. Barbecue bay, barbecue bay, mao'y magapahiyom bisan unsay kalipay. Barbecue bay, barbecue bay, sa usok ug kalayo kita magmalipay. Ang kahoy nga uling magsiga sa adlaw, ang tamis nga sarsa magpaapil sa kalaw. Mga tao maglinya bisan init kaayo, kay ang barbecue na to mao'y pinakayo. Barbecue bay, barbecue bay, mao'y magapahiyom bisan unsay kalipay. Barbecue bay, barbecue bay, sa usok ug kalayo kita magmalipay. Magtambay ta dinhi hangtod gabi, ang negosyo na to bisag gamay mabuhi. Usa ka tusok, duha ka kalipay, ang barbecue na to lami kaayo nga laylay. Barbecue bay, barbecue bay, mao'y magapahiyom bisan unsay kalipay.